Hóbor óilde de, ehón de asé Amerikar birudde Kanada de asé beci mozbutor sáte tíyai giyói, tará de asé nize bade lorai gora foille goríyum héen gorí de asé Ottawa hókumot Kanadar ziba sorkar asé, iba de asé elan gorí diye. Iba elan gorí diye de kiyólla hoilé, Kanadar de asé ehón Iranor moton ki gorer, hásorot gora cúru goijjé Donald Trump e, ar de asé dhoilla bodhoilla pound diye kol sanction ókkol mara cúru goijjé. Toi yián ólla aziya de asé Kanadar sorkare eilla pound di maijjé de Amerikar eilla 700 kompanir uore pound di maijjé. 700 kompanir uore pound di maijjé de, hodún tiya foijjonto óile 19.92 billion dollar tiya. 19.92 billion dollar tiya, iín beci tiya, hedún tiyar giyar uore pound di maijjé. Te aró Kanada sorkarottú gúcona gorí diye de hoilé, cóñço cóñço kompani ziín asé, guragara, iín olla buli 5.42 billion dollar tiya híinore ki dibo, suzuk dibo, modot dibo. Kintu dhoóñr dhoóñr kompani Amerikar ziín asé, iínor de asé horagori pound di mari de félaiye. Te aró de asé Kanada sorkare hoi diye de, ki hoilé, ekkuar maze Amerikar loi lorai gora foille lorai goríyum añára, héilla toiyar así. Toi Amerike ziín añárar uore maribo, híyattu dhabol añára mariyum. Toi ehón Amerikar birudde Kanada kiyólla lorai toiyar óiye de hoilé, ek lombor maze Donald Trump uçí mottor pound ókkol, sanction ókkol mara cúru diye. Toi yakkán hoijja né, dui lombor maze de asé Kanada dohól goríbolla hoiyóre elan gorí diye, Kanada hoó de añáttu dohól gora foribó. Yakkán hotá hoiyé, beci dhoóñr hotá ói giyé Kanadalla. Tin lombor maze de asé, yiántu ulfiyar óiye de onora deikkó, oinor zór agagura, oin dóri de asé Kanada hoilla gorí zoille de, Amerikattu de dúa óiyore agagura giyé de, en thaimor maze Amerikattu modot diya foré de thaimor maze, Amerikar Donald Trump hoó de Kanadar zoriya de asé añár decór maze oinor ki aiyér, dúa aiyér, añárar decór maincóttu ocúk óibo, yiánolla hoó de iín de asé Kanadar sorkaror gaálir zoriya, en loi faijje de, toi itarare hoó de añí horagori thes mariyum, horagori pound mariyum hoó de, sanction mariyum hoó de. Héen hoiyé. Toi itara hoó de duniyar maze eilla uggwá insaf, toi uggwá de asé uggwá dhakor dec, aró bondú dec, toi eki dormo, ar de asé, tará de asé aiyóre Kanadare modot dibo de thaimor maze, ulda de asé Kanadare pound maribálla, sanction maribálla sar. Yián ki Iran faiyé de niki pound lagai lagai sai taito? Yián de asé Kanada, yián hono Iran no. Toi yián ólla Kanadar hókumotottú beci ohoman aigiyói. Yiánor zoriya de asé 700 kompanir uore 700 pound aziya elan gorí diye. Montu Septemboror 8 tarík lóti ham cúru ói zaiboi Amerikar zedún kompani ókkol asé. Toi kiyór uore maijjé hoilé aluminium, eilla luwa, eilla de asé keñsa torhari, eilla háiddo, iínor uore beci depend gorí ore Kanadaye pound ókkol maijjé. Iín de asé pound ókkol, sanction ókkol maron mani, óde óde ziín sipuar dam ókkol asé, iín ólla beci dhoóñr luksan, óde óde Amerikar am maincólla luksan. Hálla buli ódde Donald Trump olla buli. Toi ite uçónor zoriya beci beci kompani ókkol goli giyói, beci beci Amerikar saisi soijja ókkolor ham giyói. Ar de asé duniyar manúic ódde beci hoctó fori giyói kiyólla. Ite lorai cúru goijjé, lorai no goribo, ere wada gori uçí, bade de asé Iranore pound marer, ya hodún gorer, ya hodún zetton pound cúru goijjé Iranore, duniyare tale de asé hono taluka cúri dito hor. Toi ala duniyar dec ókkole hoó de ki beggún tor gulam niki añára? Tui hoó de eilla eilla sola foribo niki? Héen gorí de asé ehón tar bondú decóttu de mati uçá foré kiyólla, sóigan hoitó sailé mottor hóraf ó. Toi ala tar loi bondú accíl de decóttu de ya hóraf ói zagói foré kiyólla tar asoronor zoriya. Toi ehón duniyar hálot eilla hálot ói giyói. Ehón Kanadaye eilla toiyar de Amerikar loi lorai goríbolla. Proyozone añára lorai goijjum, toó añára decore eilla giya goittó no diyum. Héen gorí elan gorí diyé. Toi onoralla baitté mikká gorí hóbor gán no, faile mor bura buri mor bekkúne sai forman share gorí diba. Hóbor gán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amerikar zeggúa furan foreign minister accíl, Ze no de Donald Trump or dikké ilekcónor mazé tíail, zar nam óilde ki Hillary Clinton. Ibá Donald Trump ore bodda corom diyé, bodda hoilé bodda. Ibá hoitó sádde ki, ossé zodi e hálotor mazé George Washington táito duniyait, George Washington bilkúl ferecan ói zaito, George Washington bilkúl dil biyaraimma ói zaito Donald Trump or hárkotor zoriya. George Washington hoóde honnúa hoilé, zeén niki Amerikare Briticottú ze eggúa presidente azad goijjíl, íbar nam óilde ki George Washington. Amerika ze ekkán dec hoór, yíanoré zettót Briticottú azad goijjíl, tóile étolla bóliyoré Amerikar mazé becá-becí influence, Amerikar mazé becá-becí nam asé George Washingtonor. Kiyá? Briticottú azad goijjíl dé étolla bóliyoré Amerikare. Tóile Hillary Clinton e hoitó sádde ki, Donald Trump e ze harbar goijjé, Donald Trump e ze hammín goijjé Amerikar uore, Amerikar historir mazé honó hálotor mazé Amerikar eilla nam no fosé, Amerikare dec duniyaiye eilla konzur no buzé. Toi ossé zodi e hálotor mazé Amerikar ze eggúa president accíl George Washington, ibá zodi táito bóliyoré Amerikar president íba becá-becí ferecani fil goittó, becá-becí dil biyaraimma ói zaito Donald Trump or harbar ín dekíyoré. Tóile ín córom ikká tec no, ín bodda tec Donald Trump or hókumotolla bóliyoré. Tóile íbaye aró hoitó sádde ki, añára súnsaggán Iranor uore etek gorónor fore añárar hátiyargín borbad di félaiyí, añárar ze hodin elai asé, añárar ze hodin ate hasé Arob dec asé, fúañijja ola dec asé, ítararé yó añára basai no fari. Tóile ítara yó de Donald Trump or hókumot loiyóre guccá. Yáni yaggúaye bilkúl Donald Trump or ze hodin hákigot asé, biggín hoói di félaiyé. Yar íbaye hoitó sádde ki, aró añára ya duk faidde ki, aró musibotor mazé fori giyói goi. Kiyá? Larái ibá zeto oto hórafor mazé foóñser goi, mamala zeto oto hórafor mazé foóñser goi de dekí, toór do USA de Iranor mazé zekkán issú toiyar óiye, mamala toiyar óiye, yían hól noór. Toi ossé zodi e hálotor mazé USA ttú hátiyar furái giyói de e hálotor mazé Cainaye zodi Taiwanor mazé etek gorí der de óile, tóile Donald Trump or hókumote Taiwanoré keéne basaibó? Sóiya. Éilla hátiyar hótom gorí félaiyé súnsaggán behazor laráir mazé Donald Trump or hókumote. Tóile Taiwanoré foijjonto basai no faribó. Tóile iín hone hoitó sádde yá, onoráre hoiyí fán, ibá uggúa ek thaimor mazé foreign minister accíl, Hillary Clinton. Toi 2013 thaimor mazé, 2009 thaimor mazé yá uggúa president ola bóliyoré tíail. Tóile ibáye aró hoitó sádde ki, añárattú yián zana foribó de honókkán decór histori zaniyoré dec yíanor uore larái gorá foribó. Zeén niki Donald Trump or hókumote hoói no fare niki? Donald Trump or hókumotottú de yián zanon accíl, Iranor mazé ze eggúa IRGC asé íba hoilla de, ibár loiyóre héndel gorón hoilla muckil de, ibá hoilla sokto de ín Donald Trump or hókumotottú de zana asé. Toó kiyólla ítara mur goríyo né ná bafe? Tóile yá ki óilo, ítara laásottú Iranor mazé zaiyóre bodda etek gorí tarár lidaroré kotól gorí félailo, tóile ítara ar nizam ná táke. Tóile ítara e nizam ná táke, ítara yó de US or uore ar de Arob decór uore bodda etek goijjé. E jinis yían zodi añára cíkkito sáidde óile añára yián zani faridde, ek thaimor mazé Iran ar de Irakor mazé larái soillíl lagatar 10 bosór fán. Iín icára horé goródde yá Saddam Husenor zobanar mazé, Saddam Husene etek goijjíl de yían hoódde Iranor uore yá. E sular mazé Iranor ze hodin fait goróiya asé, larái goróiya asé, ér bútore ze hodin larái goríbolla bóliyoré faáic thík thík etó manúic iín 11 bosóijja fuain hoódde. Iín aññí hoóidde noó, Hillary Clinton e hoitó sádde. Hillary Clinton e hoitó sádde ki, toór do Irani manúic holla no zoba, toór do Irani manúic ficcá no za. 11 bosóijja fuain foijjonto laráir hataror mazé age accíl. Eén ekkán decóre Donald Trump e etek goijjé de, Donald Trump ottú hámaha histori áton accíl, Iranor histori hoilla kothín de yían. Toi yá etek goijjé ki óiye, ultha bazi giyói, ar laráittú neeli aái no farer. Tóile yián loiyóre añára zanidde, Donald Trump or hókumotolla bóliyoré, Donald Trump olla bóliyoré, ze hodin US or bútore bodda bodda official manúic asé, ítara oddó against ói zargói, ítara oddó ultha ói zargói. Kiyá? Donald Trump or harbar éilla óiye de étolla bóliyoré. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Raza dilla sugot gúm no di, ARSA ye ham gorer. Añár feçot bát no di, ek koumor azadilla. ارکان ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے۔ ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔